Tere päevast! Hea meel on kõiki nüüd digitaalsel kujul näha, ehk et füüsiliselt mitte, aga hea on näha, et kõik on tuldud kuulama ning mis on Alexelal jälle uut pakkuda. Mõned nädalad läinud mööda, kui me tulime välja uue teenusega eraklientide elektri vaatest ning täna räägiks siis äriklientidest. Aga kõigepealt võib-olla turuvaatest. Et mis meil täna toimub, et meedia on päris aktiivne, ehk et küll tuuakse välja, et universaalteenus on kallis, on et midagi odavamat, nii edasi, ja tõesti nii Alexela kui ka teised elektrimüüjad on tulnud viimasel välja uute pakettidega, mis on soodsamad kui universaalteenus ja võib öelda, et tarbijatel on valikud palju. Aga äriklient, kas siis nende jaoks ei olegi midagi ja mõtlesime ning hea meelega täna tutvustamegi siis meie pakkumis ka väiksele ärikliendile, mis oluliselt aitab hoida kokku elektrile kuluvaid kulutusi. Aga tõesti, kas eratarbijad loovad massiliselt, hind on kallis ja need asi ja võtame nüüd selle ärikliendi poole ette ja ma kutsuksin siia Kalvi. Kalvi Nõu, kes on meie energiaportveli haldur, kes siis räägib, mis on meie teenuste portvelis muutust. Tervist ka minu poolt. Mina olen siis Kalvi. Räägin teile natuke sellest, et mis meil ärikliendi turul täna toimub. Kõigepealt väikene meenutus, mis meil universaalteenuse vallas ärikliendi turul on. Nimelt riik on loonud äriklientidele lahendusega universaalteenuse näol. Sinna kvalifitseeruvad mikro- ja väikeettevõtted, kes peavad täitma teatud normid. Sinna kvalifitseeruvad füüsilisest isikust ettevõtjad, sihtasutused, mittetulundusühingud ja ka kohalikud omavalitsused. Väga suur piirang sellele on ka see, et universaalteenus äritarbijatele kehtib ainult selle aasta lõpuni, mis tähendab, et väike äriklient peab hoolikalt mõtlema, et mida teha nii see aasta kui ka mis saab temast edasi. Mis on täna ärikliendi valikud? Äriklientidel on laias laastus kolm valikud turul. Esimene valik on siduda ennast üsna pikaks perioodiks fikseeritud hinnaga lepingusse. Sellised standardsed lepingud, mida täna äriklientidele pakutakse, ongi seal kuskil 5-10 aastat, millega on võimalik saada selline enam vähem kliendile sobiv hind. Üheaastaseid ja lühemaid lepinguid küll sõlmitakse ka, aga nende hinnad on tihti peale väga kallid ja ei ole praktiliselt turul täna lihtsalt mõistlikud. Teine variant, mis äriklientidele on minna börsile. Börsiga on jällegi see probleem, et ta on väga hüplik. Ta võib väga kiiresti minna väga kõrgele, nagu me eelmine aasta nägime. Et kui ühel hetkel veel börsihinnad on seal alla 100 või üle 100 ja järgmine kuu on 300 peal, et see on kahtlemata äriklienti vaates suur probleem. Ja kolmas variant ongi äriklientidel täna minna universaalteenusele. Universaalteenus küll on paindlik, selles mõttes, et sealt saab liituda ja mitte olla üsna kiiresti, aga tema probleem on see, et ta on kahtlemata väga kallis. Ja kui me vaatame, et mida siis ärikliendid täna turul teinud on, siis me näeme siiski, et väga suur osa nendest klientidest, kes kvalifitseeruvad universaalteenuse alla, kasutavadki turul täna seda universaalteenust. Samas maksab märkimist, et see on ebameistlik. Universaalteenus on täna liiga kallis. Me näeme ka, et kliendid, kes enam ei kasuta universaalteenust, neist kuskil kolmandik on täna fikseeritud hinnaga paketis ja 70% neist on täna valinud börsi. Kuigi me kuuleme väga palju klientide käes seda, et nad pelgavad börsi. Nad said eelmine aasta valusalt haavata seal. Nad tahaksid mingisugust paremat, lühemat kindlust, et olukord ei lähe nii hulluks. Ja selle vastu meil ongi nüüd tegelikult
ravim olemas. Ja selle jaoks, et seda tutvustada, kutsun ma tagasi rääkima Tarmo Kärsna. Aitäh, Kalvi! Ja tõesti, et tundub, et see universaalteenus annab kindluse, aga samas, kui me võtame Eesti ettevõtluskeskkonna, siis meil on üle 140 000 ettevõtte ja enamus neist ettevõtetest on alla 10 töötega. Ja kui võtta ka nüüd keskmine käive, palju ettevõtetel on, siis on 200 000 euro kandis, mis tähendab seda, et iga sent ja euro, mis kulutatakse, on ettevõtte jaoks hästi oluline. Ja tõesti ei ole mõtet maksta millegi eest rohkem, kui turu on võimalik saada. Ja samamoodi, mitte kõik ettevõtted ei oma täna siis elektrilepingut, ollakse üüripinna peal ja need asja, et turul täna on kuskil 99 000 mõõtmispunkti äriklientidel, kus siis arvetatakse elektriga. Hinnanguliselt hetkel on veel universaalteenuse peal 15 000 äriklienti ja kui nüüd võtta võrdlus, et siis universaalteenus versus see, et kui nad oleks kasutanud samasugust teenust, nagu on siis pingevaba pakett eraklientidele, siis kokkuhoid kahe kuu jooksul oleks olnud suurusjärk 6 miljonit eurot. Ja jällegi tulles tagasi, et meil on Eesti on väikeettevõtlusega hästi suur väikeettevõtluse osakaal ning väiksed ettevõtted, siis 6 miljonit eurot on väga-väga suur raha, mis ettevõtetel on võimalik kokku hoida. Ja mis see väljakutsed on, nagu Kalviga täna ütles, et fikseeritud universaalteenus, et on fikseeritud hind, küsimus, aga mis saab 2024, kuna see lõpeb ära aasta lõpus. Börsiin, suured kõikumised, samas kui tarbimist ise juhi, siis on riskid päris suured ning fikseeritud hinnade puhul on ka, et kas täna fikseerida. Ütleks, et enne suve, kui tulevad päiksepaistid ilmad, päiksenergia osakaal kasvab, mis suure tõenäosusega viib hinnad alla, et oleks suurim rumalus praegu hetkel kehtivate hindadega 6-12 kuuks ennast ära fikseerida ja siis jääda ilma nendest soodustustest või siis odavast hinnast, mis suvel ees ootab. Ja mis on siis meie pakkumine? Et väga üks ühele sarnane, et on erakliendile, et on pingevaba pakett, kus siis üheks kuuks me fikseerime hinna, anname iga kuu 20. kuu peal teada, mis on järgmise kuu hind. Aluseks on hetke turutase, ma ütlesin, kui on palju taastav energiat, suvine loodetavasti tuleb päikesele paistene suvi, on ka hinnad odavad, siis võit kandub edasi ka klientidele. Ning jällegi, kaitse, nagu Kalvi ütles, börs on heitlik, eriti kuna kurb tõsiasi on, et Ukraina sõda jätkub, erinevad tegurid võivad mõjutada nii gaasi kui elektriinda, universaalteenuse lagi, hinnalagi kaitseb ka nende ootamatuste eest, mis võivad juhtuda. Ja loomulikult ta on võimalik siis väljuda trahvi vabalt. On baas hind, mida me teavitame, millel see on marginaal on fikseeritud ja kuu tasu sinna juurde. Aga kui nüüd ei kvalifitseeru pingevaba paketile, universaalteenusele, mis on selle aluseks, siis ka neile klientidele on meil olemas pakkumine, sama loogika, samad põhimõtted, hästi lihtne jälle, ei ole erisust, mis nende vahe on. Ainuke erisus on tõesti see, et universaalteenuse hinnalage seal ei ole, hind fikseeritakse iga kuiselt, aga hinnalagi puudub. Teispidi, kui te saate nagu teatis, hind on väga kallis, on teile võimalik trahvi vabalt valida nagu teine pakett, on siis börs või on see teine fikseeritud pakett, jällegi vabadus enne kõike meie poole pealt. Ja lihtsalt ka väike graafik, mida siis tähendab, kui on börsi hind, nagu meil detsembrikuus oli, kus väga palju kliendid liikusid, siis universaalteenusel on kõrge, siis on lagi universaalteenuse hinnana ees ja see, mis börsi toimub, klient ei puuduta. Samas, kui börsi hind langeb alla universaalteenuse hinna, siis
Alexela paketi puhul samm-sammult vastavalt sellele, mis hinnatase nagu turul ees ootab, langeb ka meie poolt pakutava hind. Et nii lihtne see tegelikult ka meie poolt on. Ehk et igal ette väiksele ettevõttele, ehk et tuleb keskenduda oma põhitegevusele, ei pea mõtlema iga hommiku, et mis on börsihind ja millist paketti ma pean valima, kas ma pean mingit muudatust tegema, ehk et usaldage Alexelat ja tehke, olgu teie häridel mingi hästi ja saate keskenduda oma põhitegevusele. Ja sellega on meie poolt kõik ja nüüd oleks aeg küsimustele, ehk et kui on küsimusi, siis on võimalik veebi kaudu neid küsida. Hetkel küsimusi ei ole veel, aga kindlasti on küsimus, et mis siis see hind on. Et me rääksime põhimõtetest, siis aprillikuus on Alexela pingevaba, äriklendi pingevaba hind sama, mis on ka eraklendil, ehk et on 10 senti kilovatt-tunni kohta, mille lisandub siis marginaal ja käibemaks. Et väga soodne pakkumine. Aga siis võtame tänase veebi ülekande kokku ja aitäh, et kuulesite ning ootame teid siis meie veebikeskkondades ja ka meie müügiinimest ootavad, et teiga arutada võimalike varianti. Aitäh teile ja head päeva!